Hoitó saidde honnán buli hoilé, e manúic iínoré honódin búlot maijé uddúa biccác nogoijjó, iínoré biccác goríbolla iínor kessú nái. Iíne Bangladecór maijé ek ek hobbar miting goijjé. Hár loi, e Mok loi, Borma loi, e Bangladec loi, ar oi, e Ruáingga koumoré maribólla bana, Ruáingga koumoré bana. Híin de honó Ruáingga koum noó. Híine Ruáingga koum noó, híine Ruáingga koumor nam diyar ói, Ruáingga koumoré besi kini hádde. Taráttu híin honó, taráttu tókte fet furibó, taráttu híin honó kessú forók noforé. Hotá buzí no faró? Aijja híine hoóde Bormár maijé zai aró cúndor gorí ar ói, training diyar ói, átiyar loi ar ói, Bormaye taráre sáñdder buli hoór, larái gorér buli hoór. Tará giyé de mossús ki? Tarár mossús Ruáinggare hótom gorá. Ruáinggar zibá niki Arakan Salvation Army zibá asé, tará híbare hótom gorá. Tóile ehón duniyar adalotor maijé, kuthor maijé bisar óiye, Ruáingga koumoré itaráre honó kessú gorí nofarér, itará lotki táki giyé goi, itará biladdór félai dóitto maijé nofarér hísabe ki goríbo? Ya itaráre Bormár maijé golai diyé de hondila, tuáñra Bormát aái zaga lou bái, zottóke itaráre mani zene barene hótom goríbolla. ARSA tonzim zibá asé íbar, plan program zibá asé íba, íba itará siyasot zibá asé íba, ehóno iín ere fosar fua fosa iín de tuáñra hom noó. Héçe Bangladec, Borma, India, Cina, zedún beggún zeto dhoilla politik goríbo goró goi. ARSAr politik gún giyé ebán. Hotá buzí no faró? ARSA ye ítarar fuñde fuñde bakká bakká, kintu tará hoói no faribó. Tará ARSAre hótom goríbolla buli hoói ar ín gorédde, kintu Ruáinggar ubojutolla noó. Ruáingga koume zodi taráre zodi edún zulum hái baade yó, abar itará mani Mok marer buli hoói ar Borma marer buli hoói ar Ruáingga koume zodi itarare bukot ozai de óito gele, e Ruáingga koum, duniyattún aijja furai zogói na tuáñra. Duniyattún furai zogói na. Eçe duniyar maijé tái ar tuáñrattú koum ibá tái ar ói, Ruáingga buli hoói ki faida asé? Eé? Tuáñrattún asóle de Ruáingga koum begairot. Kiyólla begairot? Ruáingga koumor maaré baf mari félaiyé. Gura fuaindóre mari félaiyé, baforé haçi félaiyé, tar beçiré zena goijjé, tar zíyoré zena goijjé, tar só-sompotti za asé ta hári loi félaiyé, taré góttu niyalai betor, góttu betor gorí félaiyé. Tó baade ar goríbolla tattú ar kessú nái yó. Kintu hé Ruáingga koume fuainó sibi dóijje, zefó sibi dóijje, hé Ruáingga koume mani sobor, mani waz nosiyot gorér. Waz nosiyot gorér, hé Ruáingga koume fotowa der, córiyot der, hé Ruáingga koumor moloi ókkole dolil no der, aijjó thaim no, wokto no, foros no, héen hoór. Tóile manúic ín asóle gairot bonné, manúic ín gairot ola né, manúic ín pakka imandar né, nizoré nize sinta gorí. Honikottu hoó foredde hotá ín dila no, honikottu hoó foredde hoóidde no, nizoré nize báfi saibólla hoitó saidde báiyain ókkol, buijjó né? Tóile yá yó hoitó saidde báiyain, e Ruáingga koumor e ziín niki ARSA buli hoiyaré Bormár maijé zai ar ói, militeri loi ar militeri sairé Mogoré marer, óre folana gorér, dosana gorér, ziín niki Bangladecót goijjé. Zeén niki Bangladecót goijjé, ezzet héndilla Bormát zaiyóre gorór goi diba. Tó baade manúic beggúnor ór gorí ar ói, manúic beggúnoré jahannamot nibolla. E manúic ín tuáñra Ruáingga koum jahannamot zaile zogói. Zogói. Tarár mazé jahannamot zaile zogói. Honó forók foré ná? Ó báiyain, iínoré onorá sinta gorí soó. Iín uggúa dhoóñr plan, iín uggúa dhoóñr mani mastor plan. Bormár, Bangladecór, Cinar, Indiyar hé plan loi ar ói manúic iíne duñrodde. Iínor honó target nái, iínor honó moksús nái. Iínor target moksús óilde Ruáingga koum hótom gorón. Ruáingga koum mani ARSA hótom gorón. ARSA hótom goillé Ruáingga koum hótom ói zaibói, furai giyói goi. ARSA be duniyaittú hótom goillé Ruáingga koum furai giyói goi. Ói asanor torika né, ín ólla honó forók no foré. Ín Bangladecór aidentiti diyé de Bangladece taráre. Tuai tuaiyóre aidentiti diyé, tuai tuaiyóre tará Bangladecór maijé giya gorí felaiyé. Beggúlla mani hang gorá bisines ókkol gorí felaiyé, kúli felaiyé. Te tará loi ki forók foré, baade to ki forók foré? Buijjó né báiyain? Te etolla hoitó saidde onorá Te añára gura gara maincé hotá hoilé hotá híinore eddur, mane hoóñtte hoóñtte eddur ore criticize gore endilla manúice no goré de uwa. Te no goríle yó mane onora nizore nize ekka baba sinta gorí saiba. Yián to keda video clip sibi de jiya. RSO r fuain buli hoi ar oi, Arkanor zobinor maze, Arkanor zobinor halot, Mondu bosti halot beci hóraf óiye buli hoi ar ek hoi ar oi, giya goríbolla ziyán hora. Te yiánottú ekkán hotá bái endore tuli dite mone hoó, hon hotá no hoi fari bái, hén. RSO nam diyare RSO de, hámica hoó de RSO de nái, RSO nái. RSO nam diyare ziín niki Rohingyar fuain hodún, Bangladecot, Bormat ziín niki giya gorér, iín óilde Bangalar plan, Bangalar policy. Bangalaye, Bangladecor Hasina biye, Hasina bi buri uggúa asé de báiye. Indiyar de Cina, giya, Cinar Bormar loi ar oi hotá gorí, Rohingyar foñsa nam ziyán niki agor, mane giya goijjá nam accíla, case háiya nam, RSO hoóde, RSO hoóde yián ekkán beci hóraf, hóraf lokob, yián hóraf nam. Ke, yián ke, yián mane RSO nam hoilé yián case, case ola nam yián. Híanore muúntu aní ar oi Rohingyar fiçó uore fit goríbolla buli oi, itara ziín niki Arkanor, Bangladecor uore ziín niki Rohingyar suor, dhahait, gozza maiya, ziín niki háñci háñci duñredde, foñte gaçe biyaiyé de, ziín niki eriyar Bangalar mela fuain loi loi aré nationality, Bangala identity card tard loi aré ódun héçe ziín niki ódun zoura foura fuain zedún ziín héçe roiyé, híinor sudda háit fuain suain hídun ítara Bangali niye, ibáye Bangala Hasina biye, muúntun dhahait gundha ókkolore tuli diyé. Toi ar nam híyan loi aró, kiyólla ítarare zulum goráibolla buli hoi aró. Rohingya koumore zulum goríbolla, Rohingya koum duniyaittú hótom óile ógoi, íbattú forok no foré de, Rohingya koumore besi fela foré de íbattún, añza fela foré de. Toi goijjé, goijjé, Bangladecot goijjé, íba decót íba goijjé, gorí baade Borma loi mille asé de uwa. Lastottún ya manúic híinore Bangladecor maze hátiyar loi, folana loi, dosana loi, zendilla niki Bangladecor hókumotore salafán gorí salai aró accíl. Ya lastottún ya Bormar maze goillé uwa. Ze Bormaye koum ibáre genocide gorér, ze Bormaye koum ibáre fúrai féler, hé Bormaye koum ibáre sóba hátiyar loi, training loi, field loi, zaga diyé uwa hoçé, Bormaye zaga diyé de. Ze military ye genocide goijjé, hé military, ze Moge genocide gorér, hé Moge zaga der de, zaga diyé de, hári diyé de, Rohingyare mari féler. Ziín niki Rohingya namor uore, ziín niki giya ókkol, Rohingya sáto ókkol, Mogor fuain, Hindur fuain, Sarmar fuain, Bangala ókkol ziín giyé, híinore zaga diyé de, híin hono, híin hono Rohingya no, hotá buzí no faro. Tóile Rohingya koume honódin búlot uddá, e manúic híinore búlot maze uddá honódin mane, híinore biccác gorí no faribá, biccác no goijjó, en goitté saibó. Añárar ze tarikor mazé, añára gáñthi mara zai, zettóran mari faijjí, zettóran hétarar koumor mari faijjí, hétara añárar koumor zettóran mari faijjé, héttóran loiyóre añára héçerottún dhái dhái dottún militeri loi zaiyóre góre góre guli mara cúru goijjé, híyan ala nili aái dibo zodi añárattú. Hé tarikor mazé híin accíl en goijjé tuáñr, ítara decór bútore accíl de no. Hé tarikor mazé ítara héçe héndilla hámela no goré, tará no yó mare. Añára golti goijjí de tolla, añára maijjí de tolla, toi baade añáráre maijjé de. Hétolla añárattú dá foijjé de. Hotá buzó né, añára eéñte deci no di. Oinno mikká iín zeén óibo goi. Merular, Merular. Buzí faribá, Merular gáñthir mazé aijjó foijjonto bidhibi duñrer. Merular gáñthir mazé hodún mari félai de híyan. Buzón né? Toi ítara héka hoóil de, Moge hoóil de, íin hóram manúic de tolla íin. Mundú óla maincé hoiyé, tuáñra no zaigói, tuáñra gom manúic, bála manúic, tuáñra no zaigói, íin hóram manúic, íin añáráre maijjé de tolla, añáráre maijjé de tolla, dár goijjé héndilla hoóil, buzón né? Toi híin gom manúic hoddúr niya? Dec bidire táikke hoddúr, dec bidire ekka ya kela abar háram ma forer, mori zargói híin kela híin hoó forer tuáñrttú. Ya tuáñre hoóidde hotá iín na. Buzón né? Etto uggúa bodda gasóre, uggúa filluke báiyoré félai di fare, mari féli fare. Tabbiyo mari kiyá no fare? Mari no faille íba en hoiyé de niki, Mog bagi loiyóre, Mog bagi mar fuain gélai dito hoiyé, Mog bagi mare, tarfore Mog bagiye dec azad gorí faribó de, en hoiyóre Mogor dito hoiyé de ni, buzí no manúic no, hínottú. Ya ARSA mazé no diyóre military gólai diyé. Mundu wala de buzí Rohingya beggúne military mazé gólai diyó, tarfore ere gólai diyó. Mane? Ítara dec azad goittó, ítara koumor sóil tohón, ítara koumolla goille hoddúr ni military mazé de giya mazé, e mazé. Ende no hoó de, ARSA goille de, ARSA goille de, ezzone no gorér, ARSA ek górot to ezzone no gorér, ek fara mili ezzone no gorér, ARSA gorér. Failla thiya ARSA gorér niki, ARSA buli kela mare goi de, e híyan dehála ruki no farer, héçe goille de híne, murubbi ókkole. Buzón né? Tuáñr ino golti hotá buzón né? Añára ekkále duk faiyóre aiccí né? Tará ekkále yá duk faddiya. Yián buzá foredde tuáñre. Zattú gom lage te diba. Eçé zodi thiañ gurú, eçé zodi mani, eçé yalla mori zargói héngori óile thiañ modot goró héngori din dile óile. Beca boca bogoi ibá añára, hín héçe ar fablikor modot goríbolla no, ibá ARSAr modot goríbolla bana. Bana ARSAre thiañ dibolla modot goríbolla gurúp bañdí de eçé. Só duniyai fura agagura duniyai só, ARSA zolom mare karó lojja héngori to fura duniyai channel ot sole de. Noóile hot channel ot no sole. TikTok ot no sole. Rohingyattu. Gorom ói zagói TikTok ot, YouTube, Facebook gorom ói zagói, ARSA eggúa hámela gorí saito, saito hona dhoóñr gorí hé eggúa. Zolom mar loitto asé na bana eggúa. Homikká solibó. Beggúne saidé uggúa foicá wala maincé, uggúa dhoóñr foicá wala maincé modot gorédde endilla asé né Monduttú? Buzí dóngottú? Dekkí dé no yar age añára? Hé? Raiyar mazé kiyén goijjíl ende? Id kurbanor mazé kiyén goijjíl? Nicá gaza háiye dé, motor loi, garí loi, dum, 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 dum baijjé dé, añára sóke dekkí dé no, zak, zak fuain, foicá, foicá fuain. Ki niki dec sóille dé? Zaito hoó, nili zaito hoó. Dec sóille aiccé Mog bagire héla manúic gala diyóre decóttu fura faiyé.